Hi guys, welcome to my channel. My name is Mamfeli. Today I'm going to be talking about General Shadrack Sibiya that will be visiting Madlanga Commission. Siyakhumbula kaloku into yoba uShadrack Sibiya ngulo obandakanyeka kwizinto ze-PKTT and uMinister Mchunu. Eqaleni uShadrack Sibiya uyewavela kwi-ad hoc committee apho bebembuza khona about the disbandment of i-PKTT, whereby uMchunu ethi nguye umuntu owadisbandayo i-PKTT, but uNhlanhla Mkhwanazi and uKhumalo bathi ayikho lonto leyo. It was about protecting the cartels because there's this syndicate eSegoli, criminals, whereby these cartels are connected with the law enforcement agencies, and uSibiya uyabandakanyeka ke apho. So kwi-ad hoc committee baye bambuza ke into ba ayibo kukhona ezi allegations uthini ngazo. Umazelaphi Matlala ke is one of a big five, no KT Molefe allegedly. So uthi ke Shadrack Sibiya yena akamazi uMatlala, ubeqala ukumbona nje recently, and the time ifikile wayehamba nelawyer yakhe baya e-ofisini efuna uku-assistwa with i-tender. There were some complications with indaba ze-tenders and so uthi wayem-assista ngalonto. Kuyabuzwa ke into ba ayibo wena ngoku kwi-supply chain lento uzo-assista abantu ngalonto, uthi naye that is why wayefuna ukumrefer kwabanye abantu abazokwazi ukum-assista. So uShadrack Sibiya lo akaphumi ekuthetheni because kuthiwa ngoku uWitness F athi ke uGeneral Khumalo ke Witness F ngufani Nkosi, iyaziwa lonto leyo, ube sebenza noGeneral Sibiya. So this Witness F usebenza as a middleman whereby ezohamba ayo-collector imali kwezi cartels. Ubonakele ke kwi-video i-CCTV footage whereby ekwakatiso Molefe e-collector i-bag. So le gift bag akwaziwa into yoba yintoni ngaphakathi, kodwa ke uthe General Khumalo they are trying to get a specialized technology ezokwazi ukucheck into yoba baskene ibag le into yoba kukho ntoni kula bag wayeyiphethe, because uvele before abanjwe ukatiso Molefe uqale khona. Kuthiwa ke uSibiya ubethumela i-information ngaye uFani Nkosi. Fani Nkosi lo osebenzisana noSibiya ke ngoku ongafuni ukuyovela kwi-Madlanga Commission because recently uthe uyagula akakwazi ukuvela, like when was it, on Monday? Yes, yesterday, because today is Tuesday, and bekufanele avele Monday. We were waiting, and then ilawyer yakhe yafika yathi no, he has been hospitalized. So they provided a sick note, and they checked the availability kwi-schedule zabo, bafumaniseka into yoba ke uzokwazi ukuvela kwi-commission on the 16th of March. But eqaleni, if uyakhumbula, uFani Nkosi lo Witness F ubengafuni ukuvela at all. Wathi ke ngoku wathi ucela ukungaveli, like abantu bambone, he will be in camera. So it did not make sense to a lot of people because his name was mentioned before by uGeneral Khumalo. So for him to say akafuna ukuveza ubuso, we don't understand that.
and ke ngoku kwale mere fact yoba uyabaleka uyagula, this postponement akakho ready iyakhombisa into yoba ininzi into ayaziyo. And the time ebuzwa ke into yoba uthumela ii-messages to uMatlala as a policeman, uthi makathini xa uthi nizodibana endaweni ethile, like nanizodibana nithini, uthi no kwakhona a function, Thanksgiving function, kubani wayekhona omnye apho, hayi I can't remember. So ii-answers zakhe I can't remember, or I'm not going to comment on that. Into ethetha into yoba ubaleka inyani. Uyakhumbula ke uShadrack Sibiya into yoba kuthiwa ke kwifarm kababa uMnisi, of which ubaba uMnisi ke naye kuthiwa he was the big boss kwilento yezi cartels eGoli, washona. And then kwi-funeral uSibiya wathi kuMatlala sendim ke ngoku oshiyekileyo, then which means that you are going to take care of me. So lonto ithetha ukuthini ke, ithetha into yoba ke undikhathalele nami ndizokukhathalela. So you scratch your back, I scratch yours. So if undicover kwezinto zasemthethweni, then nami ndizokunika imali. That is why besithi uMatlala kula recording athi ngoku seyayiphika uthi it's AI, yena akazange enze recording apho atsho into yoba uSibiya wamnika 500,000, uSibiya wamthengela impalas. So ezi mpalas ke ziphinda zivele kwi-WhatsApp messages zika-Witness F, lo ongunkosi ke osebenzisana noSibiya. So babaleka loo nto. So zizo ke izinto esizozilindela ke ngomso if uSibiya uyafika ke naye akenzi i-disappearing acts as uFani Nkosi. So yeah, if you like the content, please like, subscribe and comment. Thank you so much for watching. Bye.